Birelgi Mingsel YouTube channel asigi maikaidegi mayam bikas NBS na igong nona taram nokseri mayang이 mafamdo kudol tamjena bagidamakta ARIBA THAWAI ARIBA Wari asigi season 3 ngasi poduna laksari Wari sikari oirakpa kari thorakpa haibadu hauksik mayam punna taminaraga khangminarasi Amaiba kekruna lairiba mafam adudagi numidangi matam adumaktada araba amadi tamu thorakli makoina thoglakka matamdadi makutta maina madu pairaga thoglakpanara shawma matam makoida aila palamata piramdi atia khongkhulgi khonjilladu yausilaka matamda arabana itaw aigi oinadi hausimak satkra sida lai singsiap sidagidi na thairakli dukane Nangidi kari apa malay bagi haibado maduso hayo tamuna itaw raba salam dagi matam sida itaw gi maipa makoyani gi mafamda hairam laga iyai pamangol nijaraga chatlarabadi hena laibak phana chumna thokani haidana khalido arabana nati taw aina satkaduriba thabak asimak ima paabada khanganba yaroi Makoina bu khanglaba soidana athingba ithing panthingba gumna pirakani aduna itaw aina khunjila si phauba itaw puraga laklibasi itaw gi yumda changlaga itawna hainingba wahai kaya sinaningba lairabasu sinabiro nataw sida ngaijaram lagi nati itaw raba adu oiba tarabadi hauksi maksalasi aisu yumda karisu hainingai laiti Ashum marup aniyado ahingi matamaduda sauraba singsaudu lalare hairaga lakli kadai waido irong langko khulgi maikai tamna matam de du makhausenki mathangi numittari nongna pongan ngale adubu laisha khulasidi akibagi masak amadani kuntak lansiram liba madubu ubada tamu mahakti mabuk ningdu laitaba ngamjadi ito masimaklane Irong langko khul hairibase nati daitaw masidi aikhoigi khul laisa khul aikhoi khul asida changlaklibasina yum phaubadang sangam khisi aidana tawbani tamuna itaw hoigi khul sisu apung phana kuntak lan siredana khunja singloina makmayum maikai honglaga chanakrabani adubu ai hangtaktagi Makoi siloi na halaklare hairaga laiba ngamba oisanu haidana aina dikhale laklo sanga silaw itaw si hairaga makoi ni makto lakli mamai thangadi shumma shumla ka matamda irong langku khullado yausilaka dawre kulgi khunchilladu dagi masada langtak na bamaga loina na arabasu yengli irong langku ka somda tamudi Karagi kigan tiba miwo yama haibado oibanina masadu kigalaklido hena ki kribagi maramsu amaiba kekrune irong langko khulgi maramda haikiba kayaduna araba makoini sangakli ana yang asajaba tarabasu pungmamma laisil kayana mangsinbagumna ditawi thangnaba mikopta khangodi makoi irong langko khulyo silakpa kullase mahusagumna ngidi amata laitrabasu yung kaidi dum phachana laiba uri sangakli arabana mamang thanglaga masiwe irong langko khul haibase sidi khullamagum chamanana laina arigi wakhaldadi yamna tamthiningai oiba mongda yung kase aduga hauriba upal kase musin musallaga mawong mari lama taramdaw du mande adugadi yamna phachana laira siwairabadi kibitreda Arabana aduna itaw kaidawai kirudaino adubu itaw irong langko khulsa saudi yamna saudiga haibani aisu khangdeni mamut sengna khulasigi maramda ashokna makhoina khulasigi manung sum sangsilakle arabagi wakhaldasu thoine hena akibadumadi poklamdi tawbadabu khulasida lairriba arotpa sathoptuna lairriba magulladudi makhoina hauksi makidi khangidri aniyamdi sangna sangsilaklido mafam amakak makhoini yorkli mafam ase hek yengbada pungning sumaniyai mawong amada makhoi anigi masadusu phawlami atay nati nung na hakla-haklaraga mitam kayasu killa-killagalay
mitamsing asi hek ubada ningthaurel lay marenbi amadi ningthau sana gunungi manairoi singi phibam sumali akoibagi drisya do hek yengbada makoina pamhanba mafam asida ngehakta oirabasu panthana lainingba pohalibagi maramdi karino hayo makoina su khangdi ashumna lairinge matamdani khangaudi oh haidana khonglakkhibagi makhol amakak taki mamit mana chap yunglaga makhoi ni makto akoibadu di yeng mamit mana do laukthokri ngasai makai leiramliba sakpham mado khangong hongbani nongdo latia thakta thoklamba tarang numit mahak amadi laisil maphol kaya ingan ngana urambado hausikti amamba laisil kaya na jara santokhibagum tawi tamuna itawraba karina toklibasibo asuk thuna itaw pukning tapthago aikhoigi khutasu maina mahagasi adu magpairibasini tamuna adu bitaw maina masidi ngasaidagi mutkribadudi numidangi matamaduda thalaga laklaga masimut kriba natro adugidi itaw karisu khallunu haibani acham maina timasi yengdi yengo aikhoigi sadasu khwangset masi langlaribasi fattaba khoyum laiduna sangba ngamdana manatro ayringi seraktani tamuna yengo itaw yengo araba mamai leithoklaga yeng matamda uru sitpa malam nungsit makoedo laisana sitpa horakli makoina lairiba sigi maikai tamna adugum laban nungsit tara thokna lairaga sitjalaglagalagi araba madi tamu makoini makto lairiba mitam singadugi marumda lotni yengli tamu na may namado mahak na payaga may buladubu karam na mo kawan gadabano haidana kwakalkali masyado sunik pa na loyrabani tamasida arabadi chumiyeng diribani laisalaga nung ngayon sisilak ibaduda adubu tang na pamikupta kangaudi nung ngayon ururo laisalaga silam libadugi marakta may ngarang sa nga may ginungsit na sit pahorakli tamu yengo tamu sumamay litukli yung rubani urulay na makhongpa na set pagi maungda makhoy na lay mitam kaya hilaga layram liba mafumasigi may kahitam na humsilak liba itaw araba karam taw udrib no ikhoy bo karam taw udrib no araba na adum na lay katapa na titaw law mafumasit hadok laga ikhoy tu na chalaw daba yade tap tamugi makutopay aduga makhoy ani mafumado bulantok laga silak li haw thadan arapa da ngasay karino khangdaba makhol kanda khongbudu su hauzik su adu makhong na tararibani kari tawgadaba no khangdri mahakti khonjel adugi maikai tamna yengluba su yaba nati tamu mamai leithuklaga tung an yenglubada makhoi na hausik ta leiramba mitam kaya yung horiba mafam adu mai saklaba nungsit uru laisin bedu na siselaglaga nungsit tu na khona mitam singodu uru laisin bedu yaukri Hanggang mikupta, araba, haydan kawan. Sila mado chap liakre araba su. Tamu su, kaidoro ba jano haydana, kauri ba do kumlak pagi mahutil liak hiba da mamay laythog lagi yung lupa matamdadi. Urari, asuk ki matik kiningay oiraba, piba maunga mada layram lima. Mani, tamtira ba THAWAI miril na tuni. Makoy ki mamang mapado da tatlaga layram lima to. Sumna layringay tamu na pairiyo may bulado matanta may brang laung horakli. Araba da may do sini. Araba sumay do kutpay sina pairari hayraga tamu matung adu da tamlaraga mamang adu da mahak na may namdo pairaga. Masiling ano ito. May yasigi mga alda mahak ay ko'y ginagta sangat pangamloy. THAWAI miril. Ahing mamaya sini. Nahak na kariso ay ko'y sokopan mangamloy. ARIBA THAWAI. Sumna hay na may na madugaloy na libre. Tang na mamikop tatamu. Ito. May ginungsit ARIBA to yog silakli. Ado po, araba mamaylay tok ngayeng ni. Makoy manakti nagsilaglabani. Sumna layriringi kanguta na makoy mamangda masyak mo nga do akibagi masakti oyera na ba. Hek tamba diti tampam kang loy daba mong dalip lamba do mafam kang na aduma shuay mangri.
Hek mang kibaga tamu na araba do amuk khangkau kauri araba mai lai thuk luba matamda ashuki matik naksilapli mai gi nong lai nungsit arai bido thangna ba mikupta khangaudi makhoi ni mang uru lai sinkri ya haidana kanna lauki makuna pairam liba maina madusu makhutagi nan thokri uru maina lai salaga sili marak aduda makhoi ni su yauna lai khri makhoi ni ne hek adum na lai kibaga mafam aduda lairam liba piba mong matau sing adusu khambi maina chaglakpagi mawongda tawraki amnaba mikupta lairib mafam adugi phajakraba saktam sing ado amuba mawong matauda loina olakli upal singsu maina sakibagi musin muna lairi laimai du fauba mubani nisasur mapi holaraga araba ma moit panglakpani karino mahangna laiririba taurang liba sibu karino masana khangisati nyaki matungda phuk haugatli ningsasur phoin holi masara tap paise kadai waidano lairam liba sibu haidana koine yengli thangna mikupta tamu itaw tamu haugatlaga lauri adubu tamu mahangna kauwa ngangba amata khumakidri kadai waida laikhrabano haibasu khangde araba makutuna maraga yenglobada makhwang aduda khwangsi tudi masilang lamli masilasu ipu mai bakikru haidana sonthangna na solak thangna kopta mamai lairaga yengloba matamda maki matung adomda phajjakraba sana kunungi mong mana sararaba yamma makhak lai adubu mainadi sakibagi musin muna masi da khamtekli araba mamai lairaga madom tamna sangsilakli kanagi mayumoirigaba taibang kanana mafamasibo karigidamagta saramliba hangna kopta matung adomda launa paisilakibagi makolta araba khangpre khangna mamai di laithokti masadu nikna lairi thamyo mikupta matung asidadi kanagumba amadi lairi haibado masana khanglakli matam asimaktadani mo ngorong haidana khonglakpagi makol ngasaigumna tarakiba araba makhya chiksali aduga mami chenu isallaga mamai du fat laithoga tapna mami to panglak matamda matung aduda lairamni badudi atai kari su oiramdri ahingba maidu oiraga lairami araba miul singum sengana rebadu khara phathai mainam madu makuna paige taubaga fat chel lao kadai tno ahingba mai kadai tno hai adu maina madudi adu mak pairaga chal madudi araba ahingba maina hakna phauba aigi khut asira namdrabra lao kochina muktadi paigi kaidorabage aibu thadokuna sepikinu mafam asidagi amukasu ahobu khonje lamada khoglakli araba ningsa sorama fuinu hondoklaga phari nangsu aibu thadoklaga chatninglaba natro chakro aigi marup tamudo mahakti aibu thadoklaga kaisu salamloi nonglei nuksituna leiduna pukhibadagi mafam asigi akoibada soiduna leirambani ai thirogi si hairaga lairriba yomaduda sangsengeidana tawba manak aduda mainamdo paiselaklaga mamangda sapchana thatlaga laikre arabana ai lambi thado karigino nangna thalibudubo thado hai adu mainam adudi masi lengdi adu mamangduda pairaga lairi aina sauningaktrane ngasi mainamga ko ayoni ko thangna mikupta mainam madu mahaki manak tamna sangsilakli araba sumakuna pairodre madudagi araba maina maduda yenglaga nangise maigi nonglei nuksit araibiduda nangbu aina maram oiraga pusankibani huttagi nanthokna araiba nuksit aduda tinkibani haibagi natro aibu warauribase madudagi araba mahak yung maduda sangde parap thoraklaga akoibaduda matau tamo laktana kauri thangna mikupta itaw ai sida lairi haidana kaurakli araba mamai laithoklaga yengbada udi tamu hai adugadi tamudo kadai waida lairamgebo lairiba yum sana kunungomna sarribadugi mathaktagi tapna masado itek ngoi walaklibadu u kaidoriba nangdi tuda kumtharo taw karino aina lairiba sibu kadaidano
Thangna mikupta maina madu tamugi manak tamna paisinki ek paisinki baga tamu su makhul aduna ta paiki thangna mikupta maina maduna tamu do laktana khangsing singi tamu ai tare hai adubu tamu makhul aduna mainam do paibanina tarakpagi mahutta tapna matau arabagi manakta maina maduga loina tarakli madu ubada arabadi ngakpana loikri tamu su mamit korokor olaga yengli ahing mamay na masigi tawag nga mamatik may aysim. Hang na mamikopta, kaday wai de ganang khangdi, tarak libaw. Masahigi, ahog ba konsila do, yam nak na muktari. Makoy ni, mamay fat lay. May na maduso, tamugi makutagi na tokraga, makoy gi manakta koy na lay raga pay. Araba, mi fa madusum na kongal iba may kayo do yingli. Tamuna, ito, ay sasiki iba na loy. Karino, ay koy na tawri ba sibo? Karam na. Araba na. Makataga mo ito. Tumay na layo. Makataga na. Siyom na layri ngay makoy na may kayo ba una iyeng na ngay da. Sana ako nung na layri ba yung maduki manang lagi. Makod isaw ay hing sabi ang magimawong ka musin mo na akiba famlara ba irong lang bigi fatra ba THAWAI do fat lang na masyado litorkli. Thangna mamikupta tamudu utap lang na magkwang da paiki. Makoy na may kaya madiyin ngay da tunglom da gisinglak pa da kang pre kang na tamu ay da nalaw ni. Mamay litok luba da irong lang bigi akiba fangdara mong mataw do mas hatang kay ma yung madugi manong dagit litorak li kay na galay. May na madu supay sali tamu na may na madu tapay mani ado ba nang hawdi irong lang bigi akiba fangdara ba THAWAI ito na laak na imong tam na singsin kay. Arabasu, itaw hayraga yung madugi manong dasangay. Adubo, fanahay sabani, tamugi konjel takir. Araba, may na maduga loy na nasyan selagli. Yung masigi, layari ba kajaw singado da sang lagay yengli. Adubo, karisu makol mo atadi. Tangna mamikop ta yengli ngay da, tamu na ayaw na he sa lapagi makol tay. May na maduna lamsing laga, puselagli, kanabo, tamubo. Ato gadi sana pambal gum khillaga layre bakka jaum da sanglay sana pambal dogi mamang magtada migi saru sayang kaya su tar galay pambal dogi manaktani upsalaga tar galay ni batamudo brab jang selaga araba na tamu buchingkali itaw kari su sokta bra may na maduna makoy ni ki akoy do huro lay na paira ka ngaglay tamu na itaw ay si ang ganda ba kachik tangay. Adubo, ay si mahag na mafumasipaw ba sing silak laga. Tadaramli, kada isat kraba ng kanti. Ito, bakit ka na? Yung masigi manong nakitoksi. Kung namang, ipo humay ba kikro na pirkli ba kwang sir adun ni nakitawa hingori ba. Asyum nek hay baga kangaw di makoy ki mamangda kado ki mapala na akiba fangraba wang sauraba irong lang bigi sakta mado hutlay raga sentoki ba. Ngam kupta may na maduso makoy anibu lamjing lare hay raga yung madudagi thorakli. Yung madudagi hek thorak baga. THAWAI mirela do katawai da lay krabano kangdi. Tangdong kupta araba na tamu da yenga. Ito, pungsa pungsingse. Matam ayaw kigadawri. Ibu ang mga ibag kekru na hayrak pagi matong inna THAWAI si boy koy na. Mapupajin pun sila raga. Kari kung ba kay siyumsang matya malay ARIBA duda tanggadaman ikaw sila ka. Madur na traba dito. Tabag asi mahipapangam laroy. Ato bukaram na ikoy na THAWAI si bo apapusan na napukaw siyan gadaban ng mapamaduda. Ay wakal na matatok pangam dito. Araba na. Ato kita magtati nang kariso kalu kadu ito. Ay na, paano na baloy na magsilaga ni? Lao, ay ko ini, mafumasidagi tuklari hayraga, sang do may kaitam na tiga daban. Sang do walay raba, pum na maklay, pari daw, tsala sila. Siyum na makoy ni, sang hayriba, tablaki ba mafumadutam na, ako ay uyeng nagakoy titiri. Amang ubamang balay sila mapol kaya na, ako ay madubukob sila rin. Asigi sumatakta, makoy na uri ba, mitmaang galay riba singasi, karino hayba fawba, masana kang manati.
akibagi sakta mahong matau kaya makhoigi mitmangdasu hek thohalakpa yawi adu madu pumnamak mainamasiga loinabanina makhoidi thoidokna phibam sadaba mawong amadi ohelakti arabana ito sangadu aikoina thiba yaba thibani adubu phangba ko maraitri kamdou sigi ito tamu khangthi aina kari khangugada bano ito aidi hausik isasi kibana miklarabani akiba saktam kaya asiba migi saktam kaya phauba imang sir uhalakli arabana karimta khalugano ito yengo nang uribadugum aisu uribani aikhoina laklariba lamle lamhaoina tawba sige koibada lairo nungsidagi aithingkai phawdoraka makhai sap yungna leplaga lainariba thawai mirial sings ipuwa maiba kekruna haikibaduma oigani mafam masida fatkidraba senjau paiba khomana hatlaga phumkiba thawai mirial lamchet lamfoina ba ngakta oikigedoribani sida sunatna ita aikhoina hoksik mafam masida tangdu leitana leithaba yaroi akibagi pibamdi sum henjalakani laglo lepa yadi itaw ninganaba yadi thabak asimak mapung phana paikat pangamnaba hotnagadabani asi haiduna makhoi animakto makoi baduda thira kalakli matam dia sum hausenki numisigi numidangi matam haibadu masu oisen krabani makoi na lairiba mafum asidadi nong namanglaga lairabani na khangdri khawang poichatlaga thiroi adubu thawai mireladasu makhoigi mamangda amuktasu thoglakidri madugi mutta atopa singamduna sikraba thawai mirel ngakta oina thoglai mirangi matamsida wararaduna araba madi tamu mafum amada pothana nabagidamakta semli sai itaw tamu nak yamna waramlagani khangi mafum asida ngehaktang pothasi thababasimadi thuna paikataba yadabani tawaraba ay kari haigidabano khangdri tawruriba oiriba pibamsing asi nangnasu hena khanglamgani aigi sada lairibasi karino itaw kai lairagi engoi taw hairaga tamu maki khwangsi selibada lokthokre aduga phurito thangkalaka matamda hoidaudugi akoibada mabukto mahut chabut hutlaga lairamle tamu khangpre khangmani madu ubada araba itaw karino nang tawribasibo tamu nokfe tawraga itaw nang ngasi khangdriboireko nangna tawribasibo karino itaw natawdi sibagi ngatam ngairaga lairara misani ai puk asigi akoibada mahut hutlibasi taw natawaisi isada laithung sen mami amakhangni karino itaw asibu mani itaw kuiraklay aina sumna tawrakliba itaw na ngasi phawba khangbiramdribo ire ainadi itaw khanglamgadrayana khanbani masibu karamna oikibano itaw hayingi numit ado ai thanta khutsida longsa taret panmo pairare hairaga chuklaraba aikhoi atia khulgi hek wangmada laiba singsa pareng malai madugi loknungda nga tan chatti longthin ba chatti karini daw ahingi matamdabo mani daw laita lairaba nanglaraba mai pagi awaba yengma ngamdraduna ahingi matamda maina tumna himna kraba kanda aina ngayam phaba ngamgani haidana chatkibani adubu mafum aduda layoiraba lairel amakak aina thegnaki lairel adugi mayadasu langpik langba karigumba maniyai ama umbagumna sui hal jamal singna hainabada madugi maniyai eduma phangba ngamlarabadi awat apa lairoi haidana haibataki madugi longsa taret panduna aina longnung maduda ahingi matam maduda lairel adugi makokta tinduna aina hatki adubu lairel adugi mayada lairama maniyai dudi kudakta mangkri numitudagi hauna aigi puk asida siguma laina laithungse paktuna laikibani ipu maiba kekugi mafamdasu aina mamahangi matamda kana khangan wandana tanaki aigi apokpa ima ipa phawba masi khangandi
Adubu ai maru imigum oirariba nangondadi aina khangarba pamki. Itaw, kaino isu pit thokpagum tawri. Asibu karamna no itaw. Ani ai senba adugum lairel urabadi. Kuru kuda kullaraga kutta pairabli kullai thaduklaga tamoi sengna nijaraga da pinabigadamni ni itaw. Chumi itaw. Madu panglaba na tao ay nakangkidi. Ay punsigi asyo iba mana. Asyom na ohelaki bani. Si hayalaga kabli. Prabjang salaga araba na mataw tamubu nung sina konsenbiri. Aduga mataw kapudugu tembiri. Syong na layri ngay da makoy ani na di wakal oirodri. Makoy ki manakta may na madulay ba nati. Tangang kupta makoy na pothari ba sige het nakawda. Musin muraraba palo kaya na may nasu mapungpa na sakit bagi mongda mangselaga layri ba do tangga mamikupta may grong saklay itaw ay raga tamubu araba na singtokli makoy ni kajik sa toklaga lipa layri tangga mamikupta kudakta habong atsawa mong sungun na tawraraba do zara may na tom na chakri adugadi makoy ni na yang tuklaba matamda asawa wang laraba pibang mawong amada sekbal layam liba da uri madudagi araba na itaw lo masisyoy yun oy gani masay makay makoy na numitsu pa matiri ba sidi manak sila layram ni sangto sangpam saw na su palagalay matamas sida may buldo su makoy manak pa silang may buldo sinani mahak na sakan kiba habong masibo anong maduda sangla kamatamda sang nga makaglayram liba da uri pikra ba sang taibang miyoy ba ama na sang nga layba da waraga da ba mauli may namadusu makoy manaktam na pa silag tanga mikupta kangawdi makoy na sang la kumatamda yoling atsaw ba ani kaksu manong maduda taraga layramli amo na kay fatahukti kaya na manong madup saay galayri pikra ba sang duki manongda nga mikupta makoy anina sangak laga mafamaduda yingi matamasimagdadani Nupiya manakan na law kung pagi makolda ahu konsela matarkyo. Madudagiti. Itaw, tulog sila. Laurak liba konsela simag irong lang may THAWAI soy din ako ganitaw. Naklo, tulog sila ako itaw. Wai kaya si Haina makoy ni para-paraptorak laga ako iba tutiyengli. Urari, wahang sauraraba irong lang bigi mawong matawdo arapada. Malang pal sa pairaga masado pindaba awa sa inakol kaya galoy na haw na law kong laribado. Hang na mamikopta makoy ni may kayo tam na silagli may bula do su pairaga lakli. Iyaki matong manakayog sila kumatam na singmang magri. Aduga tamuwa madi araba ni yung salo matamda. Lainong da saw na hutakiba imamam laraba sap yung nuhutakiba syurong lakom na kangda malayrang ni. Makoy ni sila pada araba mafamadu da tasan gitaw. Adu batong da kita muna taplaw na araba ki makuta pairagi alay. Araba mihol sway lakoy. Hey majbura. Nahak na kung nung sige kong kada sang biyo. Ay kuy gi imit sida kari laybagi haybad uhan biyo. Hangga mamikopta may namado urang law nga makada da baita kredo. Adugo, may namado na makayaw na luta na paitagrabasu kari so ahin ba matauba fangti. Madudagik tangga mamikupta may namase akan masapu magaloy na makadudagi warang law nga paituring. Malang para duda wang na paikat ki karam tawri ba no kangti. Tangga mamikupta makoy ni na kung duda paktaraga naplaga yeng law mga tamda. Tap law na pairak ba ni? Tamu gi makomado adu lak na singtay tamu masado nan tharaga makut adu na surunga du ki mapaldo ta pairaga yala galay itaw raba araba su makut tap ang napay tamu gi mabuk adu da laitung lari badu su pit pung dagi kapthorakli tamu di masado sok thab na loi mamay phawbo ikut chalaraman itaw tamu gi khwangse to su makut na pairaga lay selaw dre makhwangda
mai bula du su malang pal gi yam na thu na ma khoi gi manak tam na pai thari mai nam ma se turong ma kha du gi fatra ba irung lang gi thawai du gi kalla ba shakti na pai khala lak li boy thang na mi kupta ma khong de ya lam du khang tha thadokri madu gi araba na lak na sin khali tamu tamu ma sa do padrak tai ta ina shol krai araba su tok tamu sumna kaur ringai mainam du suma khoi gi manak ta pai ringai shurung du gi manung dai irung lang du gi saktam adu thorakli kiningai oira ba saktam dani thorakli nasai ma khai di hingsa ye tambi amagum chauram bodo khoi gi mamang malang pala du da pai ra ga lai ra ga ma khoi de yengna khang na noksilakli wai di amata hai di thangam mi kupta su o khwangai he kap thoi madudagi araba saktam adu mamit khana yenglaga asau phongdokli saktam adu su makhoi gi manak tamna akiba mong amada paisalai aduga manak yorom dai tu de sengmang mangkri araba matau tamu bu sena ko laga lai maina matuna makhoi gi mamang du da thatpana paisilak padi ngam khidri tok tamu hawalo tamu su ai bu hawalo ita ai bu hugala araba gi makutu pairaga tamu hawalai singkhali tamu arabana thangna mi kupta makhoi ni tapna mafam asidagi thorakna bani haidana arabana tamu bu sauri tamuna itaw ai gi damakta khaluragana nanna thawai sibu khudum sangadabada matuda oine pukning sam natawdi sirabasu yari itaw ai aroi mo tamasi phawwa itaw ga laimi naba phangbase masi ai yam nungai se itaw tokta mo karino nangna hairibadu bo itaw karino nangna hairibadu bo madudagi tamuna itaw nipa thoktaba tawgano miyoe khoidi sigdaba ngaktani hek thangnabam kupta irong langbigi thawai akan ma khonse lamaga loina na orau tharau khibado taki tamuna itaw chalo ekoina nga sai leiramba sangadugi manak tamna chalo sangadu takini laurak khonglak liba khonjelse sangadu da chalo itaw sangdu da chalo thangnabam kupta makhoi ni do sangdugi maikai tamna lakli sangadugi manak yok selakpaga tamuna itaw ai sangasigi manunda 당자로 있다. 거기는 있다고 다모. 남는 하이리버도 부까이노. 파트라바 타와이도부 상마시기 만웅다 파가다바니. 이따오는 거리 라이로가다바노. 밥제라바 무품시다. 다오. 아이나 하이버시담 따오. 타와이도 소이드나 막기. 마품아 시마이까 이땀나 라까니. 상마시기 만웅다 아이부 당자로 있다. 아이부 당자로. 아라바수 마하기 마룹 다무나 하이리바시막 당자락레 만웅마도다. 누가 irenjana faklang machi yamada ngaraga tamu lairi arabagi mafamda tamuna khwangsit adu su pirakli sita khwangsit asi aiga loinarabadi thawai do chalo yaro chiek haibaga thawai mirel do sangasigi mapala somna ngara ngangbagi konchela matarak to ita to para sangadudagi thorakli mahang hek sangadudagi tolakpaga irong langbagi thawai mireldo taiwang miwoibagi masak muwong mada sapting tingna mamangda lepaga lairamni budu ure mangonda su mamitun nunghannana ihengli asaw maga loinana thangna mikupta akibagi masak laurambado hanagi hengli sakta matuta lorakli araba mamit kuptagai ihengli pasuk phajakrabi irong langbagi masak muwong asi tasing namak wari da tabadudagi asengba sinihena sangkholi karimate awat pa haibadu malaiti sangkholi phajai asuki matik phajai irong langbigi phajabadu da ngawringai irong langbidu da tapna khong thangsin khiduna sangadugi manungda changkri ek sangkhibaga haidana tamuna laurakibagi konjaltai aduga itaw 상시 탈로 람비 탈로 타와이시 토키다우레 이부키 크루나 하이르키바도 탈로 있다오 프랍 마학수 마사기 고다이 광시라도 록톡리 아두가 프랍 전셀락라가 상아두기 마파우다 탐바니 당감은 굽다 마사도 아칸바 사푸오마가 로이나나 바이토레이 가나부 아라바 아두가 상아두기야 꼬이보다 카칠라가 라이라리바 팍랑 마치라도 수젤라가 북시바도 톱젤라가 따바니
Thawai mireltuna manungdagi akiba khonjeldu urau tharaurakli. Adubu tamugi makoldi karisu takide. Dam haina sang asidagi thoklakadabagi mawongda sabtra tawri. Ikuruna hairi kebadu makni mahakna pangthokribadu. Maduna Thawai si thoklakpa ngamdri. Hausiktada mak wakal oirakli. Matauk tamuna ngasai kai hairiba thabak singase masamaki Thawai ka thoktuna. Fatraba Thawai sibu loisinabagi damaktani haibadu. Chomdasu maiba kekru congratulations family hairaga sing saibigi sing maidu hutlariba surung hanu maduda mamit usana yengdari masa humang kangkai tangam kopta ahingba mayedo sangadugi manak tamna paisan kri araban maiko tap long na maina madu pai bani makna na sangasi mai thaki biaroi maiko anu madudagi dam sangka si thok no khai laurakli akiba konjeramada tangam kopta Araba mahangna pairiba mainamado laimai da mahangna namsilaga yungnaba hotnari tauraga laibadudagi asaubaga loinana aigi taw leikibani aigi taw yaudrabadi ai mafum asidagi hanba ngamloi aigi taw loktokiki shumna lairingai arababu fat launa mainam ahingbaduna laktana langthorakli nuga thangami kupta sangadu mainamaduna sukibadagi mai grong saklakli Iba phanglaraba yung langbigi tamthiraba Thawai desu urau tharauna khomdari laurari karisu haiba ngangbasu ngamda ma khongai matau tamu kongraga kapli shumna ahingma maya sina sangado mapung phana tumna sakhiduna irung langbigi Thawai do khodak asida aloi kham haibadu oikre adubu matau tamugi Thawai makti kanba ngamhodre Tamugi Thawai yaudrab tharu polanga taraga laibudugi manakta sangselaga khuru khuda kullaga kaplido araba khongkai nong ngalaklaba matam oirakli amang balaisil kaya lairamudusu hangtokri angai kupta somda haraugi ngamkhai laikhidre kekru mahaksu pumnamak nipa amasani tunu mai pakme pangthokpa ngamkhibasida mathangi numittani nongma amagi matungdani araba mana matuda nahong sana Pura lagli kanabu mani magi matau tamugi charu polanga tuni pura regalagli kulla do wa lauri kulla sidasu amaiba kekru selairami kekru na kunja singi mafamda loina namang haikrabani tamugi haksang polang natraba saru polang debu mama pagi mafam disini duga kong sungna aibo mukta ngakpi o haidana arabana kurumli Tamugi mama pasu amai ba kekru na phajjana mamut chengna haikibadagi makoisu khangnaraban karidi pambai lei o khong kappanatna masagi lengauriba saru polanga se aroyo mathau mangam tawkri mahakti mangduna wakhal nungaitana matau tamuna pibiramba yum maduda sangangli adu hek sanglakpaga mangola duda taraba haidana khangkau kauri araba mamai leithukluba matamda mani leplam libase Mingsel ni Mingsel lep tuna lairamli Mingsel ubada ingangang araba Mingsel taraba araba ki manak sen selak laga Mingsel mapi ta khai matha da konchale aduga sumna suhai taraba ai sunahak pu thamoi sengna nungsi taraba kapli araba na su Mingsel bu matha nung da konchale Marabagi mapaboro mama melaisu machani gi mohong nung sini yengli mani melai na kul hong laga chakhiba laikhiba kulsu atia khong kul haiba sidani arabana laikhiba suma fama sidani shumtauna makhoi ni gi nungsi panthung yauraduna makhoi gi hanagi mafam laisa kulda halakli kunja singsu loina na makhalakli unsi marialamada laijaba su phangkhirami Sida sunattana makoigi kul thangnabada lairiba irung langku kulsu hanagumna karisu aki tujungba amata laitana phajjakraba mafam ama haibado oiraga laiki adubu mafam adudadi hana lairamba khunja sing amadi anawo miyoi amata sanglaga khunda laitana di laikidi phajjaraba asang amal mahu sagi khusiam tana thallaraba taibang miyoi ba ahingba haibado madi laitaba mafam ama haibado oiki irung langko matang sida ariba Thawai hairiba wari ase mapung phana loisinjari
mayambu amukka nabikas si NBS na kurumjay.